El bosque negro. Contar historias nunca es fácil. Cuando uno quiere decir toda la verdad y además dejar claro que el portador de esas narraciones era una persona pura, una buena persona. Todo depende de lo que cada cual piense de la bondad y de la rectitud. Todo depende de los tiempos en los que se viva y de las tradiciones y culturas vinculantes de la civilización.